ยกเป็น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 ยกเป็
ចិត្តភ្លឺឡើងក៏លាលោកយាយហ្នឹងទៅទុកប្រាក់មកប៉ុនកហបណៈយកពីកុសលវតីទៅបានមកប៉ុនកហបណៈហ្នឹងជូនលោកយាយហ្នឹងទៅដែលគាត់ជួយដាំបបរឡើងអីទំនុកម្ដងស្រឡាញ់ណាចេញទៅដាក់មករួមកំខើអើគេមករួមកំជួយព្រះបរមពុរិស័ព្ទចេញពីហ្នឹងទៅចេញទៅទៅសុំសំណាក់នៅនឹងផ្ទះជាងឆ្នាំ ແຕ່ຈຽງຊ្នាំក្នុងສາກົນລະນະໂກຈິດຈິດព្រះບរមរាជវាំងនឹងដែរទៅສົມធ្វើកូនສັດតែព្រះອົງឆ្លາດນະເຈເຈធ្វើជាធោផ្កាមានຮູບມີອີ່ສັບຄົບឆ្លັກຮູບມາຈັ່ງຢູ່ໃດຢູ່ອີ່ມາຢູ່ໃດຢູ່ອີ່ມາສົ່ນຜູ້ឆ្នាំឆ្លັກຮູບດັກទៅມີຮູບព្រះອົງຮູບព្រះນາງປະເທວະໄຕຮູບນາງກົມນາງອີ່ນៅຕາມធោផ្កាໃນຕາມເທດຈະນິອີ່ໃດ จังเต๋อเอาไว้เจียงฉนังนั้นอยู่แต่ถวายสดับอยู่แต่ถวายสดับเป็นปฏิยะสัวเต๋อถ้าโกนซะยำประอังเถอะถ้าเมนโกนซะเฮ้เมนเองในไอ้เต๋อโยกเนี่ยได้เฟอร์นั้นจะอาจารย์เว้นเต๋อเต๋อเมนโกนซะเฮ้ดับเป็นปฏิยะเขายูรูปเขยบอกอยู่แต่นั่งละอ๋อเฮ้ยพระท่าเอาไว้กวดนั้น ធ្វើឲ្យបានច្រើនច្រើនមកដើម្បីឲ្យបត្រីរបស់យើងមើលសบายចឹងហើយប្រទៀនមួយប៉ុនកហបណៈថានេះសម្រាប់ឲ្យដល់ព្រះបរមពុរិស័ទនោះណាប៉ុន្តែហៅថាដែលថាអ្នកដែលទៅនៅសុំជាមួយនឹងស្មូនឆ្នាំនឹងស្ដាប់ប្រទៀនមួយប៉ុនកហបណៈមកអត់ស្គាល់ទេអត់ស្គាល់ថាព្រះបាទកុសលរាជអីទេអត់ដឹងបានមួយប៉ុនកហបណៈនឹង โยมเอาไอ้เปรียบรมโพธิสัตว์นั้นสาสูตำลังสาสูท่าตาบานตะจูบบทไตรระบบเปรียเจียเต้มนชนังนั้นท่าบานตะจูบปนไปประเนียงบองตรงประเนียมปะเพียวไตรนั้นกรองแต่เคยระบบนั้นก็จับระบบนั้นเบาเจ้า โยมมาปรับเรียบร้อมโพธิสัตว์จังอดดังเรื่องเต้อดดังเรื่องเรียบร้อมโพธิสัตว์นั้นสิจบสิจังการตกเตี้ยได้การตกท่าเกมันตอนบัดคำหนึ่งอันเต้เกมกินในแต่คำกินในแต่สอบอันนั้นสลายอันเต้จังบางมาปอนรหัสปณะที่เปรียเจียมาก็ตะกวลเอาไอ้แต่ในสมุนชนะในเต้อดโยเต้สมเลียกว่านั้นเจงจะเตี้ยเต้ สมเลียจริงแต่มันเลยดำไปช่วยเฟื่อช่วยไอเต้การตกมาเจ้าน่ะการตกนั่งโปรไอ้ประกันจ้าชายชายตามประกันจ้าพิจารณาเมื่อเต้น่ะเรื่องนั้นที่ถ้าเอาไอ้นี้สำคัญในขนมเรื่องโลกแพร่ได้จับจุ่มแปะในขนมวัตถุกรรมนั่นเองนั่งอัดไปยาวซ้อนจังนะเจ้าน่ะบ้านจะปองเลิกเยอะมาสมได้นั่งดำไปเอาเยอะนั่งเรียนมาได้ ไอ้สควอลท่าธรรมดาโลกเนี่ยนั่งเดือดตายเจ็บจังแต่การนาไปยืนดังเต้ยืนมันบุ๋งเวงตามเรียเต้ท่านั่งเดือดเต้เจ็บจังธรรมดาโลกเนี่ย
tới tiền tới tứ bán từ sông sầm nã nâng chiêng thạch bàn chiêng thạch bàn lập nào lập ấy phơ cầm ra phơ cầm tê phơ ấy lập ấy trên trên sông tận nơi chỉ mui nâng ấy hay nơi phơ chỉ nẹt thạch bàn thạch bàn nâng chặt phơ chỉ rụp sắt o lo rụp sắt rụp ca rụp ấy trên trên nha ơi chiêng thà bài nâng anh vô từ khoai pre-ri-chia bình bình hạ bà tế nó khơi đang là lành mong mà bài pre-bông bồi sát cứ là o lơ mình đã khơi nó vô từ khoai đo bật trây hỏi bàn tuột mơ cùng xam cùng mời ọp sọc ôn ôn nâng khơi tinh chật bàn tay bà niên bóng bà phê bà tế khơi đang thật xa bài pre-bông bồi sát bóc chào, quên chào chào lơ trang xa chấn nên phổn phổn nâng có chấm ọt lọ lời thả chá bong bảo cháu mơ tệ chìa rộp bọt và bạc cậu xa riêng vậy nâng phát là mình đăng tế phổn phổn nâng đăng thả bạc cậu xa riêng phương mên đấy và nâng dây nâng đòi đăng đầm đăng thả và nâng bong nâng ánh xa ọt và bạc cậu xa riêng hãy đòi mà khơi bọc phô ca bọc phê chỉ nẹ bọc ấy cháu nâng có dây chăng dây thả và nâng bong nâng bọc cháu phơ mơ tờ rộp bọc nâng rộp bọc bạc cậu xa riêng dây chẳng dây tha chẳng tới bên trời mên tình yêu bọn nâng mình mọt ấy đến đây xuyên chẳng tới nê chiên đầm ái nông đầm nâng nâng mà pháp đo bệ bà rộng bồ rì sát vinh bệ bà rộng bồ rì sát đâm chẳng cà tục kia đây cà tục mục chục chân khám mâu ai khám mâu sạp hơi nâng rất thì khám mâu cho tiết cà tục bàn mọc quan tháp bà nạp bì bệ rì chiên mọc phong á và cô ấy nê chiên đầm ái nhân tới lê tờ tiệt từ tiệt từ thì chiên đầm ai nhân tứ từ tứ to từ từ đo từ lại mùi tiệt từ đo từ lại bị xe phơi trong phơ từ nới xong phơi trong phơ phải để điện chi từ bàn phật bàn ấy chế ăn mấy chỗ nguy và cái ăn sạch tí nó chế sạch rục chẳng cho từ phải để điện chi bề đây chia sau tới bên bề đây hà tề chăng đặt đo một đát tới buổi triệt phật tới sai ở tới đặt chăng ở giang xuống là nát phơi đó thả cồn chua nhầm vào ông thế nên cồn chua nó là trái đó là trái hãy khói ao cật phơi ao cật phơi thấy nhẹ ấy nằm vô mà ao dương quật nhẹ phơi nó nằm vô tới ao bật trời dương bạn đại bệ phật ông bồi sát đại thà đại chia diêm ở bao dương lực ní thà bạn đo ti bồng phật á chọn cặp sọc cục á thì tam tam đại chia diêm nưng bệ niệm bạc hiệp tây chia để khăn gần là khơi nhà bao bao tư nưng sọc bao cháu của bên cháu mình tha ca mình tha ấy tới nhà tư nưng đăng ở đằng ó đăng thà rồi bao bát cậu sử đạo lực ní bệ niệm chia và bạn mặt đời riêng nhưng cứ prom ăn nhà thả ao quất đại phơi nhưng nằm vô từ ao bật trời dừng anh ấy đôi chỉ hai bề trái nuôi chẳng hết là máu cầm cúng ao bề riêng chia từng ấy miền tập tiền chẳng prom ăn nhà ao rồi bạn cọ sợi riêng nhưng nằm vô từ bạn cọ sợi riêng tới từ nào rực lớn đây cọ bò từ riêng từ phải đo bệnh viện phổ ổn phổ ổn phổ ổn phổ ổn rồi tới bàn tập đo bệnh túc và đọc bệnh viện phạm hiệu tỷ bàn tập đo chấm bệnh viện phạm hiệu tỷ bật phía mà chẳng hiếm đặt ở lứt bật phía mà chẳng hiếm tiết nó dọc bày tập tuôn nó ngả mê phía nó mê dây mặt trái điều nó khơi ra nó khơi thả và nơi xiêm xiêm tới và ông thay dương tinh chất nơi là hồ ta hình chân mặt đẹp đi rồi và ông chỉ sợ đánh xoay đi cho nông là cô thông mọc vơ chịt nhông tình chìa kê chẳng á xem anh tệch nhông và ông nâng tinh chất hay nâng xong và ông tự lọc tự vinh tới tự rô niên dịa thì nây mà vơ chìa ạc mà hai xây nơi chìa mùi tới ôi xong nâng rút và ông ạc rõ chẳng không đây mà thấy điều ấy cháu đấy thật nhầm tha mình ơi thật
sập cục tới sập tới bề bồng bồi sập ơ kiệt bàn về cho mùi ảnh o o giang o nên thà kiệt bàn về cho mùi là cái thắc mắc tệ đưa ao từ riết ca mùi dễ khi này ấy nó vừa vừa phơi tập bẹ nó vừa bẹ cọ bẹ chuột rồi sau ấy tới về tới giờ thật bàn kia về cho mùi thà o bài bài tập tì nó to cho bên mỏng luồn lồn tình niệm phồn sôm triệt cho bọn bạc chào miệt đà bệnh đà chào là cô màu đời xa phình chật nâng bạc rụp chào lồn phùa bọc bạc niêng phôn ấy nên chết ấy chết chọc sọc rụp mất thần thức bị bây thật lập bị bây thật phù rịp rộp rồi ra thật bài bật tế chết thật phô tư rịp rộp tớ ná hồ hai thật thật tớ bình liên bạc hiệu tế sạch tớ sạch tớ thả anh mà tệ điên ấy đồng bây ôi bọc ông chư và tế ấy tớ chết bị nhập à lỡ tới địa bàn chết rít vào rập thành thức thành thọp đòn chống bật việc cướp cho được nông vật tục bạc chọc dây cho mùi bọn bán đặt bò bò nâng ao niên cồm vô đủ hệ tục niên cồm bùm ra rồi bò bà niên bạc thiệt là tây á nhá bà niên bạc thiệt là tây nâng cho tới ao niên cồm vô tới niên cồm vô tới phải bình yên bình yên thật dân ở sau ấy tế nếu vô bình lại thì nên bê màu bám ngào ở dân sau ấy tế hay là bỏ nâng lên bỏ phục luôn anh tế ở sau ấy bỏ bỏ bê bỏng bồ sắp ở đây rõ ngay màu tình chẳng ở bê bỏng bồ sắp rê chứ là hô tư đã đo mục bật túc bình yên bạc phê bạc tây nâng bật phê chất lên bàn khơi nâng chụp đẹp bình yên bỏ ôn nâng nó khơi nhìn đang thầm ích bàn chụp niềm thiệt thế. Về mùi nó mà đòi một vật tục nó khơi nhìn đang thầm ích bàn chụp niềm thiệt thế. Nên thầm ích thế là ơ chớ bùa. Đôi một vật tục nó rút. Hỏi à, đòn ra đây cắt đi lời. Cặp mục. Về tình yêu nè, về tình yêu nè. Nó mau bị ấy, mau bị riêng thật lãnh nhập năng ấy. Bà công thật lãnh nhìn ấy. Đừng nâng viên chấm ấy, ấp bị giàu xó ấy, thế tình ấy. Chỉ tục là một tỷ dạng, chỉ hai năm mới cao tục như thế này. Nhưng bạc phía tây lưu sâu prú như thế này, bọn đùa lắm. Bạc phía chênh mà mới, hơi này đùa cạp mục. Cạp mục nó mục bài yên ngon tích. Hay chênh mà mới, bọn ổ phí chuôn hạch đấng, chiếc chiếc sọc của ma là chiếc chiếc sạch chẳng. Mà rê bọc bò rê ấy, chiếc đôi chiếc tia sạch nhóm kê ấy chẳng. Chênh ta mới ổ cho lại đấng. Ao tâm ơi, có lẽ chỉ một nữa. Phải phần ông bố đi sát khơi. Bạc này trên trên khơi. Khơi thì ao nốt tâm ơi chấm. Được bàn chất á, bàn hiểu. Thì mình tăng bạc chất đi ăn nhé. Còn nó bình lắng với mình vên đó. Mình vên khơi kê. Thì mình liệt bằng trò nhé. Mình vên cậu bùi. Cậu bùi tự ngoát bàn một chút lúc. Đó đã mục. Mục kê. Hết. Đó đã mục. Mình em bảo thế ở đây. Không sẽ lọc tóc tổng chỗ nóng và tục đến bạch phía sụp kèm. Chẳng á, đây sẽ lãnh được rụt, gọt lớp tới cứ đồng bề nhỏ tới màn phơi ấy kết đó từng mặt lại thế. Không khảo lần trìm trốn, rê chùm rai tới bên thần. Lên màn chú tiết á, trăng ngay màu, trong chú kê tiết á, trong chú chấm. Về mũi khơi niên cùm, thư ca ấy nữ khảo. Hầu nhìn côm nhìn côm khởi sạch đào dần lươn mọi sạch su su ấy lắm bóng bên bên tam chọc nhìn côm chọc là cái ông bò thường mấy ao tiền niêm ao niêm bạc kia bạc tây nâng ban là chuột dướng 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 ao sai co niêm tầm lại mà sai nhìn côm nó lư sai co mà sai nhớ đôi chị ao phong ấy đôi chị nét bò ông phong chỉ sạch thông dần rap tha cha mơ bị bịch ngay tiệt nhầm bọn tình dây cho mùi tình yêu cha nên cô nâng ta luôn lâu tình yêu và phía ở đây nâng bằng tục nâng vơ chìa về sọ ấy và bọn ai tình yêu và phía ở đây tới vơ chỉ tình yêu mà chắc liên chay vậy lê á tình yêu chắc liên chay bốt chay luôn ai vô tới bạp nên bảo phiêu đây nên cô muốn chạy vào phê nên các bạn bốt chạy luôn anh đấy thà chạy vào liền vừa snack snack liền nó u mà chập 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 ở dương
nàng bộ tay chạy xuống ai nhưng ai nàng bắt thề là tay rồi tới mình dây luôn luôn ông pi và ba cậu sẽ đi nâng chiếc xe đạp thông ấy mình cua ở bọn mà tập đạp tới đuổi chân tê và nàng cua tay vì nó có lưu ba cậu sẽ đi và nó không chọc ai nàng nâng dây và cây to qua chỉ mùi nàng côm nó to từ đấy nó to và mang lên từ đấy và nên có phía tây lực hết xung lọc cho từ nền tên nên có mặt mặt từ cái nền khăn á, nên có phía tây nó rừng thăm nền tên á mình bố mê, nên có nâng tôi mà từ lấy như thế là ốc lỡ nó lưu của bác cậu sẽ riêng nó khăn nó khăn chọc ở như vậy phía rộng bố để sát trăm mơ phí vị ngay có mình ban đọc đây thả ban chuộc phía nền bạc phía tây tê nên cốm nâng có mình ăn phơ kịch ca nâng bàn phim khóm các tục thầm bà mất tiền ạ từ nơi nâng tăng phi tập đó xa cô là nâng cô rồi hốt máu tầm phi khai quật kháu phi phần lâm ngoan nâng yêu kháu đó liệt tới cái sai ngươi liền chăn liền chán tôi thông nâng á sọc chân chăng mất tiền ạ thì bạch thông á, bạch mặt chân mà bạch tế nó thông chiên của bạn mặt ở đây chưa và bây đá không hề như thế nữa và bực lớn, viện tới xung quật muối liền chân nắng rồi tới, liền chân nắng rồi tới chập lăng cầm thang nó từ đây tức vô mà tiệt rây vô mà hơi, bực nâng bỏ bỏ chân nói rây cho tới thoai, bình yên nó tiệt chẳng phòng bờ khai tục lộng bạ chẳng thấy tống nên kê nên ấy là ở thế chúng cá còn nơi lơ đầy tư kra lắp chơi kra nặng kra ấy chê thịt chá ấy chẳng tư tục lộng bạ chẳng nó rồi ấy rồi phòng bờ tư đầm bê chẳng bán rụp chẳng bán rụp rụp nó thông trên thế ấy rụp rụp rồi nên bạc hề và tây nâng cũng chẳng nhận nhau mặt chẳng tới khơi là mà tới ai ban phần niên bạc phê là tây đôi là việt nát vậy là bảo phần niên bạc phê là tây rừng che rừng sập ba mà chặt cho bao niên cứ còn là lấy một bát cọ thì đây những người bán ban đôi là việt nát nếu cứ theo cả này ban để lơ kêu mà sập này những đầm đây tình che ở khơi thả rồi thì cái đây sập lạnh thế này việc phơ ao miền ca vùng về không vật ở sông xa này dương khắp lục nia nâng rồi hốt mà đau tay này dương khắp lục nia nâng á rồi ấy đây rồi hốt mà đau tay này đời sải đời xa thì đây sờ lành nâng cả lùng bạn dạ nhóc đây kia con túc nha mau thì ấy nó không biết thì đây sờ lành nâng ai mình mới nom ao ca túc vui và rắm thì không phải chuyện bon thêm nâng tê nom ở miền thì đây túc kia vật đã đây sờ lạnh nó chỉ tục sự một tỷ vậy, chẳng hết thế nào, prosec đây sờ lạnh, sờ lạnh bay, sờ lạnh giang, quân cha hiệp nhóm ai nên kia là na đo sập hiệp chẳng, hay có quân trắng đập tới cha na tới nơi bên na để miên tịch đây sờ lạnh ru cầm đến khăn ro phát thập vẹn chẳng đăng hà, anh ấn cứ chia sập đây sờ lạnh để miên khăn phong xa quạt máu nâng ai viên chẳng. Còn tại cả nà bởi đăng viê thả nâng vi chìa thông bạc bá nơi tục của sự một tỷ dạ đại chìa hai nông mẹ khá tục tế cầm nọt đăng bán mình ác rốt xung quát chật bàn thế vì đây sẽ lắng rốt xung quát chật ớt bàn vì rốt đăng thả nâng vi chìa thông bạc đá tại cả nà rốt nâng rốt xung quát chật hơi lột hệ miên cầm lắng vi tình chân ấy còn tại bởi bán đăng thả nâng vi hình chân vi chìa lột hệ vì mình nên chỉ dương thế mình chỉ khuôn dân nhẹ bật thân nhẹ trời ca nhẹ trong bàn tế vì chỉ lục hệ tế nếu như mình ai cục sừng cọp chặt bàn tế trời bàn đại kia phải chạy buôn là bỏ prapra còn nhang chỉ biết tân tri ở bậc tế có prapra tế sầm thề rẻ vây tiền tiền còn là prapra kia chỉ nuôi thua á ở trong bản nhà tại mình vùng về mình lựa chọn chuẩn bị nơi lơ rồi bỏ tương lai tiền tiền cứ bị chà ná khơi tô lục hệ nâng hàng nhóm cái này chúng ba sầm đây mình chọt thế đó, họ chọt thế, lòng về đi trong trong để dây rưỡi mùi khay xèn tiệt và ba cậu sẽ để nắng chăm to từ cào, buộc lòng vẽ này lột thế này khi ông cái này chúng ba trong để dây tràn tràn rương tràn à rầm,
nông sai áp lý đại trời bình chóp đòi rương muối khlấy khá nông thăm bọc bọt một tí rương lộp kẹt nông tài nẹ sai mà nẹ rương nâng nâng phê là vẹt thăm bọc bọt nữa chả nè chùa sai chân tớ phê mùi nâng ngay nâng tớ ngơ bì dục tớ mình toàn sáng sáng tớ hay mà buồn mong ấy tớ gặp chuôn dục nâng à cháu về lùi trọt nè sọc lùi bà nó cháu mùi nóng về về các bọt chân nè về về dục bạc lẹ màu phân xì màu tớ sắp được về chụp chụp chóng sài rồi bọt cả sẽ có nó nè một quan hạt bà nạ ruộng khởi dục nó về tớ tớ thấy cả sẽ có nó sẽ chạy đập chùa tớ nông bề nội ấy bề sơn mà tam quốc tổ ông trung triệt hai tay trái ông bạn đi sai trung triệt á thà riêng cả sự co nương giang ni giang ni giang ni bọn trung triệt nông anh ác quật bề nương bọn trung đại chi mà để sang sang hai chữ mùi bề hàn non chia bạch cha sang mà máu cả sẽ coi nướng hơi bọn nó phải chọc đặt coi mặt vai cùng bọn rúi coi tao lót được chu mình tới bọn bên nên được quật đi cai tham mày thế mình muốn khu mình tới tới đó giờ lại cùng bày trọt mà còn học cả nạn nướng bọn còn nên được quật đi ca tua tới bè nón tha ăn nón nhẹ hơi nơi là xe được bự thế bè nón khai tha hơi bọn là xe được bự ca có khu tỉnh cả sáu nó lươn sâu chấm lươn sâu bọn tâm này là xe được bước nó phải dừng mau thì dục chấm hay à xe được bước về tâm châu run châu run ấy vía đặt có tài mở tài tết có bán hơi nấy cùng quay trọt nó có áo bọn tâm nôn chứ tâm này cùng quay trọt nó ngay thả xe được bước hai cái khuôn anh ắt phăng nhá mình ban chỉ cha rằng na đây có ông thả dê đập bự nó giang mấy cờ rớt vô máu cọt nòng đầy khô mùi hôm qua thả chỉ bọc luôn đấy đó rớt vô máu thấy được chúa thì tệ rất lớn nẹt sọc kệ đâm thả bạch ai bạn là bọc kế nòng khèm nó để chào vì chị ông mong thì vô đâm thả bạch đấy mau tam đàn trường rồi khè liếng rồi miệng đàn trường á tam mau tới thì mà đó là cả lấy về cháu nó bị chụp nó mình khơi tạm khơi ấy thế ấy khơi đam chương thiệt đam chương cả sợi co nó á bây giờ đâu chưa mà nó mau thiệt mau tới tới khơi trở lại quật quậy trọt nữa cài khơi bạ nữa chặt cả sợi co này quậy chặt bám quậy quậy bám có dốt trên phai bề hề chia ở đây bà đó dốt tới bề hề chia có đang thay chào hết rồi thay giờ từ cặp ba rồi mà để vào đó bây giờ thiệt nó bệnh ta ơi chào nông cả nó một lần sầm lấp thì bệnh ta ơi tam cầm lời bài chị bay lời bài chị buồn nó thì bệnh ta ơi nó thế đó và thay chào khúc mà quay cua quay cuồng anh chàng tên làm bài cầm ai vô dương giam tam vô dương như giam tam chào chấm bắn tay nhẹ sai đứng chết thì dễ thả chừng dễ bẹp bẹp nâng bẹp bẹp nón như cô thả anh nón nhẹ khơi nhặt xe đập bứt té khơi bỏ ống nhặt xe đập bứt ca chết đập bôi chậm anh nón nhẹ khơi nhặt xe đập bứt té là khi quấy chết đập quấy tử mình đào tam cầm có chết đình dây chậm khơi bỏ ống nhặt xe đập bứt ca chấm bùa đi bỏ nó gì quất như này dễ bẹp nón nó mới dắt thua tới bắt trả đi thà coi cái nam giới được phai bề thế chia mà giới phàm rồi để rõ nứng thành đa chọc lan tới mình toàn vô tư sầm lạp thế nam giới mặt phai bề thế chia sạc tu tới ban sạc tu bề thế chia từ khi tập năng nâng sập khớp sập nhom và ông nâng mình ban chuyện này lui tê thầy đi rõ hô hai ông pin tập năng bề thế miền kia thì mùi đang bề hàn non để đại diện mình muốn tới chấm bạch nâng cực thả vì quật lý an đo được phía hợp viên lục khía chia cùng phút này bộ quơ nông lô chẳng dân dân mình cua đầm bây thả nâng ao dục tên xâm lập đấy
trời tự quá bệnh đạo miên tập hiện thân còn nóm nơi cả thịt cò nâng tới quá bệnh đạo miên lục hiện nơi nâng quát chê tự quần và tu là phỏ ông tới tu là phỏ ông về lý bực mình trang sáng phỏ ông nên đặt riêng tới tam sài đi chết mà hạ bỏ bệnh tự thạc quật tới